Емам! Емам! Базар жоқ! Артыне! Айбой! Porsche Panamera еще тағы да! Айбой! Айбой! Жестко, Руди! Базар жоқ! Алайм ба? Давай! Ааа! Базар жоқ! Тесла! Емастер! Достар, турнирге қатысып ақша ұтқыларың келе ме? Онда мен сендерге Арином киберспорт сайтына кіруді ұсынамын. Сен ойлағандай өтірік алаяқтық емес, барлығы шынайы. Бұл жақта түрлі ойындардан турнирлер өтеді. Мысал ретінде PUBG Mobile және де Free Fire. Бұл жақта барлығы турнирге қатысып топ 1 алып ақша ұтуда. Турнирге қатысу үшін билет қажет. Билет бағасы 50 рубль. Ол теңгемен санағанда 250 теңге. Дәл қазір скидка болып жатыр. 50 рубльға 2 билет аласың. Білесің ба, сен турнирде 1 килл жасасаң, саған 30 рубль тегін беріледі. Егер көп килл жасасаң, көп ақша ұтасың. Я-я. Ол жақта килл жасап ақша табуға болады. Егер де сен ұтқан ақшанды шығарып алғың келсе, управление балансым деген жерге кіріп, виза карта арқылы шешіп ал. Егер де өзіңді Free Fire-дан немесе PUBG Mobile-дан мықты атысатыныңды дәлелдегің келсе, өз достарымен ойнап Аренумға кір. Сол үшін өз скиллыңды сынап турнирге қатыс. Сілтеме описанияда. Бәріне сәлем достар, бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Сіздермен мен Рамазан, менің қасымда Руди және Астер Про. Йо, бро, қалай жағдай? Салам, жигер, лажбай. Короче, достар, бүгін біздер контейнер ашуды жалғастыратын боламыз, Радмир серверінде ойнайтын боламыз. И қазір біздер өзіміздің машинамызбен осы контейнерге қарай жарысатын боламыз. Достар, және де Радмир серверіме кірем деушілер болса, давайте описанияда барлығы жазылған, сол жақтан жазып алсыздар болады, және менің промокодым бар, менің промокодымды жазып ұмытпаңдар, Рома дейтін. В общем, барлығы описанияда жазылған, ал біздер қазір контейнерге дейін жарысатын боламыз. Менің қалтамда 30 миллион бар, Рудиларда 15 па, сондай миллионнан походу, иә? Дұрыс па? Иә. Короче, давайте жарсак, метка ой вандер сразу. Давай, давай. Давай, бастайк, Руди. Узер бастайк, мы сонная мастерема. Давай, бер, якиш бас стал да. Короче, Ника, Ника баста, Ника баста сразу. Сразу, ай, бой, майс хансон, прикинь. Давай, вот света фордан. Короче, но кызыл бутыру, казы, жасыл бут жанат, сугызе сразу, давай, дайдал. Давай, давай. Опа, китик все бас стал да. Так, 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 Ника сразу баста. Йо, моя там машина ларгу, кое. Она машина. Ема, Ника жестко дрифт саватер, бро. А блин, на грузчик это. Я сого. Камаза жабс клан, прикинь. Камаза, грузчик па? Я джиги. Джиги, не еще у вас Ламборгини еще лайк пасунт пандар. Ламборгини найма, ГТР найма, Порше найма. Сон комментарий раскидывает. Ух, жестко дрифт кетті. Вау. Все, мин, место дам. Так, короче, джиктер харандар. Инди казар. Нехта турт контент, жоқ, қанша 12 контейнер ғой, барлығы. В общем, үш рет таламыз. Мынау үшінші рет астырдікі болады, ортаңғы рет менікі болады, бірінші рет Рудидікі болады. Артқа қарай кете ма? Иә, короче, артқа қарай кете берді, ма? Иә, мынау сол сенікі. Сол, хорошо. Мынау менікі, анау астырдікі. Хорошо. Енді келген сол. Все, все. Ал, достар, біздер бастаймыз. Так, давай, Руди, сен ашып жер. Давай, сенен бастайық, подряд кете береміз, в общем. Или давай үшеуміз подрядынан ашып жерік. Үшеуміз бірге ашамыз. Үшеуміз бірге ашып, соңына дейін, давай ма? Давай, бір, екі, үш басталды. Үш. Все, маған не түсті, БМВ түсті, тоже говно, и астерге... Мен говно түсті, менікі, да? Короче, үшімізге говно түсті, менікі тұрады, 465, нормально, прикинь, 465, менікі тұрады. Руди, короче, мен сенің ше соған контейнерінде пробить еттін, сен ұмыт кеттін өзіндікін қоюға ше. Так, маған өте мес түсті, маған атаның братаның түсті, Рудиға дәл сол. Саған не түсті? А, сағынау ма? Короче, қазір бізге бір, мә, бір мощи-мощи түсікін. Екімізге бірдей түсік. Короче, достар, біздер дейтін, соңында әдемі элитный ларшат маламыз, қазір пока что средний ларшамыз, соңында элитный ларшамыз. Так, алдымен средний дам басақ. Ооо, нанғыра! Ема! Ема, базар! Нанғарсай маған не түскенін. Ох, ема! Че за машина бұл? Мерим ба? Мерим ба? Купашка, Айбой, достар, нау, осы мерседеші лайктарын басар, нау, неше тұрады там, примерно, 2 миллион емес па, я? Жарым. Айбой, шықамай ағасын ой ақтын. Негіз салонда 3 миллион тұрады, нау. Короче, достар, бұл машинаны сатып жіберем, өйткені маған керек емес, маған одан да қымбат әдемі машиналар сондайлар керек. Ровно 2 миллион болды, ровно 2 миллион. Короче, Руди, қара, сен аяққа қойдың ба? А, все, қойыпсың ғой, все, нормально, нормально. Так, открытик, давай. Так, маған жеме түсі. Астетке говно. Короче, бұл бірінші неде, бірінші осы контейнерде подходты ба, не дейік, бірінші матч дейміз ба, короче, бірінші рейста мен ұттым, ал екінші рейсті көреміз, қазір тағы да средний ашатын боламыз. Менде 400 мыңға мен сұйып. Ал, достар, біз екінші партия басталды, давайте біз аш бастаймыз. Мә, так, давай көрегі ал, бізде қандай матча түсетін, бір, екі, үш, опана, екі матча сразу. Так, Минка окуп. Альфа Ромео түсті, Альфа Ромео. Ол не тағы?
А, жужа, Ягуар. Ягуар. Арсы, ёмай. Короче, 1 500 000. 1 500 000 шықты. Нормально. Айтма, я ровно. Мен, короче, укуп там. Драфтер 380. Все, драфтер 380. Я 380 тұрады. Так, келесі контейнерді көрейік. Келесі контейнерден бізде тағы укуп болса кен. Ёмай. О, менікі. А, екі маша түсі. О, нетсі. Ема, базар жоқ, нормально. Аналар шықпау жоғы даже. Маған, менгі 850 кен. Я, укуп, нормально. Не, та адамдар ғой, шоқ болып жүр ғой. Маған 1 200 000 кезде түсті. Так, все, келесі ашып отыр мен. Аштым, ал, не түсті бізге? Фрикауле. Ай, ё-моё. Так, асетка говно. И рудитка тоже говно. Короче, үшінші контейнердің үшінші ряды говно болып шықты. Короче, 2 мембер нормальный болды. Так, соңғысын көреміз. Соңғысы бізде болады. Та говно. Найс, ема, базар жоқ. Лада Приора мен Ниссан с кем ба? Мен қазір келемді, мистемді ең топовый нәрсені сүріп алам. 600 000 оқып болам, ойлаш. Ема, достар, просто жестко болды, рудитика. Вообще, редкий маша түсі. Лада Приора. Тағы да қазір, достар, үшінші партияны көреміз. Үшінші партияда қандай машалар түседі екен. Ал, достар, бізде үшінші партия көреміз. Бізге қандай машалар түседі екен. И көрейік ал. Опана, Лангрузер. Так, Сараковка. Лангрузер деп қалай смел айтып тұрсың сен? Ай, бой, ана 3 миллион тұрады ғой, даже. Менікі ма, менікі ма? Я. Лангрузер. Продать? 2 миллион. Короче, бағанағы Мерседестің бағасымен бірдей ғой. Қанша? Мерседес 2 миллион ровно. А, менікі. Короче, достар, Лангрузер сатамыз. Біздің цель 10 миллионнан қымбат машиналар түсіру. Қазір оны біз кішкене қазір, жоқ, возможно, біз қазір кішкене оқып жасаймыз, содан кейін уже элитныйларды ашып бастаймыз. Так, маған ата түсті. Чарджерс. Ну, екінші контейнер говно. Оку покинул меня, ва. Покинул чарджерс. Короче, менде 30 миллион болған, қазір 33 миллион ақша көтеріп жатырмын кәдімгідей нормально. Менде 14 миллион болған, қазір 13 миллион. Так, екі машина. Астыркиші, астыркен, а, фриклеуэр ма? Нормально. Маған 1 миллион 130 түсті. Все, 620, так, окупта мен, пока прикинь, қазір 35 миллион болды менде. Когда осынан уже элит не ашамыз, не ашамыз. Білмеймін. Открыть. Миллионда минус там. О, маған 1 000 000 түсті пайзияно. Ал, достар, бізде келесі партия басталды, тағы да сіренгейден осыдан кейін элитнилар ашып бастаймыз. Ал, открыть, көрек ал. Маған түсті лупарик. Так, Рудиға екі машина. А, говно деген деген өз сен қарамай ақ қалсықта болады ғой. Нека гелик андай, короче. А, нема китайский ма, все понял онда. Так, все, мен екіншісін ашып қарайын. Открыч. И маған түседі говно. А Руди дейтін көрейік. Руди, давай. Ай, бой, ұрыс сема, онша емес. Короче, бұлардың барлығын сатамыз. И менде қалды 32 миллион. Так, көрейік ал. Ақшаларды айтпақ көрсетіп қойын. Пока что әйтеуір минус қайтып жатқан жоқпыз, нормально. Иә, пока минус қайтып жатқан жоқпыз, нормально пока. Қазір элитниден көреміз, ема элитниден падир адам мықты мощный машиналар түссе. Вообще базар жоқ болшы. Так, маған екі машина түссе, екеуі де онша емес. Ну, короче, дешевка екеуі де. 990, нормально 990. Ал Руди. Ай, бо, дәл жаңағыдай түсе ма? Дәл сол контейнерден. Ал Рудитін көреміз ал. Түскен ғой, база жоқ. Ойбай, асырдық. Тахо түсі ме? Тахо. 600 000 болғанша. Ал кеттік, достар, давайте элитный ашамыз. Достар, қазір Радмирде сирек кездесетін контент жасаймыз. Ошым, 12 элитный контейнерді ашатын боламыз қазір үшеуміз. Кімде нормальный окуп болады, ошым, осы партияда сол ұтатын болады. Жігіттер дайынсыздар ма? Давайте элитный контейнер, барлық элитный. Давайте көрейік ал. Асықпай ашық, открыть. Ай, бой, говно! Давай, Руди, Астер, давай, Астер, сейк, мрикш. Давай. Кара, делай деньги, вот так. Эй, Нино! Не түсті өзі? О, 2 миллион 800 тұратын бір машинасы. Ай, бой, давай. Сен көр, енді Руди, мен өзімдікін зат жері салайын, продать, 750 000. Фу, Нино, ема, бірінші контейнер вообще, достар, говно түсті. Давайте екінші контейнерлерді көретін боламыз. И маған әдемі түсі екен, пожалуйста. Блин, джип широкий, достар, он че место, давай, Руди. Давай. Минка, екеуіне ерекше оптыр, да, короче? Көрек ал. Ай, бай, жестко, Руди, база, бро. Алайын ба? Блин, если өзім білесің, короче. Алайын, давай. Давай, аласалам. Мә, достар, просто база жоқ. Давай, Астер, давай. Рома. Фу. Ал, достар, бізде үшінші контейнерлер, көреміз кімге мықты маша түседі екен. Открыть, менікі сапсары ерекше. Ай, бой, достар, онша емес. Короче, китайский Lamborghini ма сондай? Давай, Астер. Қарамай, мен қарамай.
Ну нормально, қатты оқу емес, походу оқу емес. 3 миллион ғой деймін, 3 миллион 500 ба? 4 миллион 800. А, нормально, пока нормально, нормально, нормально. Давай, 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 давай. Давай, Руди. Давай. Ой, геттер, геттер тұсын. Плюс 4 миллион 500. Короче, достар, бізде Руди очень жесткий плюсға кетті. Ал, біз көрейік. Давай, фу, ё-моё. Короче, керек емес, гелик қой, 3 миллион 200. Новый гелик қой. Нормально. Так, Руди көрейік ал. Давай, Руди. Давай. Емам. Емам, базар жоқ. Артыне. Ай бой, Porsche Panamera еще тағы да. Да, Руди сатшер ақшаның көп болса зато. Иә. Так, қанша тұрады? Porsche Panamera несі? 1 миллион 450. И Porsche Panamera 5 миллион 400. Давай, давай. Давай, Астер. Давай. О! Базар жоқ, Tesla. Емам, Астер. Ма, чё за пас, джиги, не меня синерги, везёт, мага не везёт. Мэссан. 7 миллион традыға прикинь. Просто базар жоқ, ё-моё. Ал, доса, давайте біз дейтін келесі партия кет. Достар, бізде келесі партия басталды. Чё там, дайсынар башуға? Да, мен бастайын, Руди, айқасын. Мен соған ашайыншы, мен екен ерекше. Да, Асыр, давай сен басташ, мен бастай ерем ба, давай сен басташ. Давай, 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 ерекше цвет. Давай, мен соңғы болай. Но не так, и? Но не машина, китайский, японский сектор. Миллион 700, миллион 700. Давай, Руди, давай, Сингер. Окупот, каранда, джиги. Куремс, куремс, и... Гелик, ну нормально, так, Вик, Гурикш, пожалуйста. Ай, бой, Porsche Panamera. А кем по колено, продать. Короче, сатшерем, зустар, уйткен, ну, Porsche, мини машина, мисс. Porsche, хатта, хатспайми, если сезгер наса, рейнджмендер. Просто лайктерін басысын арбады и комментарий жазып. Аңғарысындаш, қанша мадам. Ооо, лай, базар жоқ, просто Ауди. Так, давай, Астер. Сенені подписчиктер таң қалдыр деді жер, көрек не түсетінін. Бум. Кадиллак. Таң қалдырдым ба? Ну, такой зел. Миллион ға, миллион. Ай, бой, мұна не машина, біріншісі. Продать. 9 миллион, нормально. Базар жоқ, ну сонда мұна машина бізі не шытырат? 6 миллион, 6 миллион бір бәлі. 6 миллион тұрама, е. Базар жоқ, просто базар жоқ, достар. Короче, окупқа шығып атырмын. Давайте ошыл мен басташ, пожалуйста. Давай, давай, давай. Открич. И? Целес. Целес, ну нормально. Бұл средний данда түсе беретін машина негізінде. Давай, Руди, давай. Ай, бай, давай. Қарандаш, қарандаш, бір көзім боя баған қызға ұқсайды. Көзім бір розовый цветке бояған. 2 миллионға мисс қағырдың. Гетер ма? Ал, достар, соңғы 3 контейнердің 3-ші де менікі, достар. Қазір көретін боламыз. Давай, давай. Да, короче, жеке бетекші. Қандаш, давайте аняқ кет қалындаш, бәрінші аняқ кет қалындаш. Мен қазір адамдарын дауыстарын өшіп тістайым, чтоб ешқанды эмоция болмашын, мен қазір мен де тоншы қарамайым. Так, мұнан көрек, открич. И мұнан көреміз, открич. Че, дайынсынар ма қарауға? Так, новый лучший мест машина. AMG GT. И, короче, EQ окуп ходим, походу, я. 4 миллион дейді. И мынау бізде 5 миллион 200. И мынау бізде тұрады 750 мың дейді. Ну, прикинь, джиги, көтердім 30 миллионға дейін. Нормально. Мен 3 миллион 500 слежу. Че, тағашамыз ба? Давай. Достар, бізде келесі контейнер раш бастайтын боламыз, келесі партия. Давай, Руди баста. И говно, таза говно. Давайте, мага, мик мурикш, мик мурикш. Ой, бой, минка дел, сам, минка дел, он че мист, сюрет я мага. Давай, давай, давай. Давай. Но не так. Что за машина, ну? Короче, достар, еще сонда минде, тага да толпа контейнеры бар. Короче, а сонда алтаума, минка ходи походу. Давай, мин гурин тогда. Открыть и без гетсиды, говно. Так, сатюремс, сатюремс. Давай, Астер. О, нормально, нормально, нормально. Короче, 3 миллион 500 злот, походу. 3 миллион 400. А, все. Давай, Руди, синди, зачер из контейнера. И, бізде, достар, осы соңғы контейнер, осы. Давай, Руди, син ашер, қалған 5-ю мен ашатын алым сосын. Говно түсіма, Руди. Ай, бұл. Ладно, бывает, бұл. Прикинь, 3 контейнердің ақшасы 1 контейнердің ашқарды ғой. Ал, достар, бізде соңғы 5 контейнер менікі. Давайте, открыть дейміз. Бізге 10 чай мес, джип широкий. И мынаны көреміз. Давай, давай, давай. Давай, открич, бізге не түседі. И... Онша емес. Походу, енді окуп ұмайды сияқты, походу, бар ғой, подрядынан. Бізге окуп белді, короче. Онша емес. Окуп уже алып қойдығы, я, бачты. Так, открич. Окуптерін қысындар, деді ғой. Тағы да, я. Контейнер примерно көттерінің қысындар, деді ғой. Шынменде. Открич, и... Porsche Cayenne, Porsche Cayenne, нормально тоже. Давайте оны тасат жереміз. И бізде мұна. Мұна, мұна, открич.
Айбай. 620 мың достар. Короче, бізде, ошым, біз дейтін 17 миллионмен қайттық па? Негізі, вообще оқып болған жоқ менде, мен не алдым өзі алған жоқпын ба ішіне? Дым алған жоқсың. Мен дым алған жоқпын, мен дым алған жоқпын мен. Короче, бірақ сіздерге повезло болып кетті бар ғой. Руди мен Астер жесткий машина болады, қайсы машиналардың қайсысы? Майбах и тағы қандай машина? Приора. Приораны алдым ба не? Не үшін? Приора несе арзан тұрады ғой. Приора арзан. Давай онда Тесла мен Майбах жасырып көреміз, қайсы ұтады екен. Достар, біздер Руди мен Астер жарысамыз дейді. Короче, ставкілердің тігіндері комментарий жазыңдар, кім ұтады. Мен, короче, қарандар, екеуінің біреуі кім ұтады, соған қанша доллар береді деп ойлайсыңдар? 21. 100 мың доллар, короче, 100 мың доллар. Дөңгелек жарып кетті ғой, давай. 1, 2, 3, бастал. Басталды. Тіке баса беріңдер, вообщем. Тіке баса бер. Тюнинговный емес алып қой. Сен дөңгелегің жарылып қалған ғой. Ай, бай, дөңгелегің дейтін. Тесла басады деймін айтты. Дөңгелегі, ай, дөңгелегі беріппін ғой, айтты. Тесла басады деші менде. Неше мың кетсін? Неше мың кетсін, кім бастар? Ұшып кеттің ғой. Короче, достар, бізде шыменде Тесла мықты, былай қарасақ. Короче, осы жақтан, достар, давайте видеомызды аяқтайық. Егер сіздерге ұнаса, лайктарды басыңдар, арна тіркеуін ұмытпаңдар және колокольчик басыңдар. Руди мен Астер каналдары описанияда. Қош бұл сіздермен болғанмен Рамазан, Руди, Астер и тағы да контейнер шықсын десеңдер, комментарий жазыңдар. И давайте, достар. Давайте.